Parlamentu Nasionál kongratula boksista Delio no Daniel tanba hamorin Timor-Leste nia naran iha mundu bokse. Domingu kalan ne'e, boksista timoroan na'in-rua, Delio no Daniel, manán iha kompetisaun boxing Holywings Sport Show, wainhira hasoru boksista estranjeiru ne'ebé hala'o iha Atlas Super Club Bali, Indonézia. Ho susesu ne'ebé boksista timoroan konkista ne'e, hetan apresiasaun husi reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál. Deputadu sira konsidera boksista na'in-rua ne'e hanesan erói foun Timor nian, tanba hamorin Timor nia naran iha mundu bokse, no mós husu governu atu investe iha área desportu, hodi bele promove joven sira-nia talentu. Hakarak parabeniza timoroan na'in-rua, patriotizmu na'in-rua, lori Timor-Leste iha mundu bokse ninian. Irmaun Daniel ne'ebé hatún sakti ho ronde tolu, no irmaun Delio hatún aliser ho segundu ronde de'it. Ita hotu hatene Uzbekistan, país iha Médiu Oriente ida ne'ebé halo investimentu boot liu iha ninia desportu mais modernu. No ita hatene ninia boksista sira kuaze sai kampeonatu mundiál. Timor-Leste foin tama iha sékulu 21, harii an hanesan nasaun. Maibé horikalan ita haree jogu ida ne'ebé Delio ho alin ninian hatudu Timor-Leste nia kualidade tékniku profisionál iha boxing. Ne'e buat ida ke ita hotu merese hakru'uk ba sira. Tanba ne'e ita mós parabeniza, agradese ba timoroan sira iha rai-laran no rai-liur, empreza sira ne'ebé kontribui ba sira hodi bá halo jogu ida-ne'e. Husi ida-ne'e ita husu governu atu tau atensaun, liuliu atu halo dezenvolvimentu iha nivel desportu, atu tau ekipamentu sira ne'ebé mais modernu, hodi promove ita-nia joven sira ninia talentu iha jogu boxing sira. Ne'e ita ezije para governu pelumenus tenke halo investimentu ida ne'ebé di'ak ba futuru. Horikalan ha'u akompaña, kala hotu-hotu akompaña kona-ba boxing Timor-Leste, El Matador, ne'ebé maka timoroan na'in-rua, Daniel ho Delio, foti tebetebes Timor nia naran morin ba iha mundu internasionál, tanba tinju ne'e iha Indonézia ka lae. Ne'ebé parabéns ba Timor nia oan, parabéns ba rai Lafaek, rai Timor-Leste. Ita dezeju katak ita-nia alin sira, Timor nia oan sira, ho daudaun boxing ne'ebé maka sira rua hala'o fó rezultadu di'ak i bele hamorin Timor nia naran, ida-ne'e di'ak tebetebes. Iha kompetisaun boxing ne'e, Delio Mozinho hasoru boksista Alisher husi nasaun Médiu Oriente, Uzbekistaun, no Daniel Belo hasoru boksista Sakti husi Indonézia. Antes ne'e mós, boksista timoroan Elídio da Conceição mós partisipa iha kompetisaun Boxing Holywings Sport Show, nu'udar fatin kompetisaun boxing boot liu iha Indonézia. Agostinho da Costa, Justino Mandala, GMN.